Deh, mande, dari pagi ka siang, dari siang ka sore, dari sore ka malam, dari malam ka langang, dari langang ka larut, dari larut ka sepi, dak juo ado urang, kama urang. Eh, kama panjang situ, Tok? Dari pagi sampai malam, situ nyo lai. Ayo, lapah lah, panjang lai. Lapah lah. Eh, ayo, tak panjang lai. Ui. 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 Arimbiak den, ah. Bakua arimbiak den, salah den. Den oncen nan galubuak oi kua. Yii. Nasib baik don, ah. Ih, agak luka kan, Bang. Iyo, manga, mano-mano, nu nan mangi, ni. Iyo, baalai. Nah, dari pagi sampai siang, sampai malam, sampai subuah, sampai ka patang gini, dak ado kawan, kama lah urang ko, oh. Oh, iyo. Apo nan iyo di teh, oh? Anu, ini, ini. Ai, di teh, oh, ai, de, kalua ide tu, ni. Ah, ogen, ni. Ni ma ogren? Ah, ogen. Hah? Oren? Iyo. Di ma oren? Orgen. Oh, orgen kecek Tok tu. Iyo. Di ma orgen? Oh, ni iyang mah. Ibut nampak lewat ya, Wak. Di ma lewat, eh? Iyo, sanan tu, inyo, pakai oto kan, inyo, apo ini tu? Ajo tampek orgen tu. Karajo manga, eh? Tukang angkek-angkek speaker. Angkek speaker. Emang gilo, ya. Gilo. Ah, kenapa menjadi ordenan? Ma tu? Ah, yo awan ibu, oh, ma. Banyak cewek-cewek. Cewek, iya. Cantik-cantik. Lah, cari biji, wak, goyang-goyang, wak, ikut, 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 ikut. Ih, lama, wak. Lah, lama, barangkek. Ih, OTW. Ih. Woi, ka ma ang buek tu? Balagu ka balagu, si utang kini nan jaleh. Ka ma lah ka samak wak tibo lah ka rimbo. Disuruah ang ka suok, ang bai ka kida, lah di ma kini di ang ko a? Pak lah gambuang-gambuang tangan den nah, dirangik. Eh, icang mancaliak orgen. Cuan jalen, bah. Oh, icang, wak ang lah mati rangik. Icang, oi, anjay. Itu gara utak bodoh ang. Bodoh bana utang tu blank. Ang kecen mancaliak orgen. Ko mancari panyakik awak siko kuma. Yang panyo gigi, oh, inyo sudu di, bah, ciliang. Panyo tu nak. Yo, kan? So kareh lo bagi. Ko mati ang nyo, baik itu ang mah. Hah? Oh, main, eh? Dak betul doh. Kini wak cek dia sibuk ka tampek tongkrongan di tampek. Nyo tagini tampek bosnyo tu mah di apo? BGC Music. Oh, oh. Apo lai? Aja ko li. Banyak bana bacot. Turtle resurrecting soon. I will drive away the darkness. An enemy has been slain. Double kill. Deh, lalu nan manelepon ko ah. Deh, nomor-nomor baru lo. Nampak urang sadang seru-seru nyo telepon lo. Nomor baru. Salah pajau. Halo, ini dari BGC Music. Ada yang bisa saya bantu? Ai, biaya dibebankan mah. Paja ko bansek nelpon lo ka den ge. Pulsa dak ado. Ih, paja ko dak bapulsa, telpon lo ka den ge. Niat telpon lian, tantang piti masuak. Halo, sia ko? Hah? Yang orgen? Ado lah den, tapi den punyo orgen. Bilo paralu orgen? Hah? Malam minggu, acara pemuda bana. Berarti se. Hah? 400 urang? Bisa, bisa, bisa. Ah, malam minggu den siapkan ko orgen eh. Yolah, yolah, yolah. Abih pulsa den nah. Ado maten leo. Lah, good night. Woi, Bot. Woi, Bot, lalok ka lalok ah. Den pecet ang lai. Pitih masuak ah. Ah, bisa masuak juo, tapi baa ka lalok dari tadi malam main orgen, tu mangantuak ini mamaka, abang, abang. Lagi lah kesempatan lalok, panek dah ni lah. Apo pitih masuak dia, ha? Pitih masuak ah, ko? Urang mintak orgen minggu bisuak. 400 artis, eh. Hah? 400 artis, eh. 400 artis, eh? Iyo. Sabana 400 artis, eh? Iyo. Bilo acara, eh? Malam minggu. Malam minggu? Iyo. Tadi acara pemuda? Lai, tapi ketua pemuda nan nelpon den tadi. Ketua pemuda mano nelpon? Iyo. 400 artis, eh? Iyo. Atau pitih barang tak? Pitih, eh. Ndak ado kecek pitih tadi tu. Di, pitih dak mamintak tu. Bah, si bos itu tari tak blank nak narimo job jo, biko harga standar artis 400 mintak, eh. Pitih dak mamintak tu. Den nan bogo. Ampun, ampun, bos, ampun, bos, ampun, bos, ampun, bos. Iyo si bos baa ko. Iyo artis 400. Pitih ya, dak ado bakecek bara takaran. Beko harago standar ah, nyo bayia ka awak. Ado tapi lupo, utak den blank. Lah iyo baku utak blank. Lai. Ah, lokasi, lokasi, ma lokasi? Malam minggu, malam minggu acara tu lokasi di ma? Lupo lo den, dak ado lo den tanyo tadi tu. Ndak juo batanyo lokasi tu. Ai, orgen job batarimo dari ketua pemuda, artis 400 urang. Ah, nan pitih dak bakecekan. Ah, lokasi dak batanyo tu. Ah, baa bos sabana kini ko lai. Ko den nan taniayo ni ko mah. Karajo den mangkek-kek speaker tarik dapek lah. Ibo ka den, den nak balagu, wah, nak balagu den jadi artis kan. Mangkek-kek speaker tu, ko dak jabatan ni untuk itu ah. Kek speaker, gaji sekian, kok sabungkuih bumbuak den tadi. Tapi mereka baranti karajo lah, abang litak-litak je karajo no den. Ini yang karajo tu indak? Lain den yang karajo, bos. Tapi, itu mangkek speaker tu tak alok den, bos. Den nak apo, bos? Nak di balagu ko ah. Bos, den tahu yo, bos tahu yo awak kan, awak bi balagu. Tapi bos suruah di bagian-bagian nan lain. Bagian nan iko bos masuak, awak agak mantap tu. Ko bagian nan lain. Cubo ang balagu, kok pandai bana ang balagu. Ah, jadi? Ah, kalau pandai ang balagu, kok rancak suaro ang den angkek ang jadi artis. Tadi, tadi, kita dia. Yo, balagu ang di orgen. Ah, kita dia. Ah, kuah. Ah. Nina Bobo. Pandai sakik kapalo den danga suaro ang. Baranti ang lai. Itu dak bisa ang jadi artis kek gitu tu. Dak bisa lah. Indak. Itu je lah prank ni si bos. Ko ado jangan si bos, yo. Alah batahun kito jalani, cinto nan suci arek babuah mati. Saliang bajanji, indak ka mamungkia, nyatonyo janji mainan bibia. Onde, rancak suaro ang mah, ado bakat terpendam, Bang, yo. Iyolah, iyo. Lamo ko bakok di orgen nan dak pernah lagu lah. Dia malu, bos. Tapi pamalu lah. Kalau pamalu, Bang, eh. Iyo, bana tu, yo. Tapi di orgen tu banyak cewek, pamalu, kayak cewek tu malu. Bacewek ang dak pamalu doh. Tak ada cewek gini tu, jomblo. Jomblo? Iyolah, jomblo. Wih, itu si Bun nyo, ah. Tapi kecek mak borgen-borgen. Iyo, amak ingat ko, eh, nang, oi, tadi malam nyo orgen. Alah puta-puta kaliliang awak, kelok 9 pagi, kelok ampek-ampek. Ka mati buek. Den kecek ka suok tadi. Ka kidang baok. Eh, mak alai. Kenapa si butok dah? Ayo. Di lewat impu galau. Ayo, main bola. Iko lah sibuk kiri, ha. Oi, bang, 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 ka dari ma keadaan ko? Lah sudah mana gembel ni caliak, ma? Gara-gara paja ko tabok gembel kan, dari urang kayo jadi gembel. Ah. Eh, di mana tak sana ni? Jangan itu dong ni. Ah, ngapa? Jadi, ku kecek tek ko urang je. Siang itu nampak si Bud mambaok sapeker jo oto, ya, ka manggung. Di ma manggung? Di apo jalan magadang, di malam ado acara dak, Bos? Iyo. Iko indak nyo mbaok den ka Bukik Kaciak di paja ko. Ka suok tu ka kida bakelok, ah, nah. Oi, nyo ni ko, ah. Ba. Anak nyaleh nangan, encek nangan, imut nanggung kan. Di Limo Gadang di malam lo, Bos. Jadi paja ko di suok je urang, nyo bao ka kida, nyo bao ka kida. Ih, lah jatuah ka lurah, lah mandaki bukik, lah patah kaki, lah patah tangan, lah guliang-guliang. Nyuruh. Wah, sabananyo mande, weh. Panik ni yang mah. Eh, jan, jan, jan. Ih, bawa kan sabananyo tu, info-info galau lagi.